Hundreds of billions of milk cartons get thrown out every year. And a center in Thailand can recycle thousands per day into building materials. The cartons get turned into bricks or pressed into roofing. These kinds of boxes are really hard to recycle because of the layered mix of aluminum, plastic, and paper. But one of the world's largest producers is trying to make that easier. A Swiss-based company called Tetra Pak made 192 billion food and beverage containers in 2021. It started programs to keep a portion of those out of landfills. Here in Thailand, the company has set up collection drives at some schools. การรีไซเคิลนะคะมีความสำคัญมากเลยค่ะเพราะว่าจากที่กล่องนมนะคะจะบอกว่าไม่ได้ไปทำอะไรเลยแบบว่าพอกินเสร็จก็ทิ้งอย่างนั้น And some of the final building materials help rebuild homes for victims of natural disasters. เราไปทำหลังคาให้กับผู้ที่ยากไร้อะค่ะเขาจะได้มีบ้านอยู่ So can the world's largest carton manufacturer make a difference in reclaiming the waste it makes? We visited Bangkok to find out how to fix a house using old cartons of milk. It's morning assembly time here at the Huamak School. Since the 90s, the Thai government has encouraged milk in schools in a country that traditionally didn't consume much dairy. 3 decades later, drinking milk is a daily habit for students like Chanikan. เพราะว่าหนูเป็นคนตัวเล็กเลยอยากสูงก็เลยต้องชอบกินนม This school goes through about 5,000 containers a month, and nearly all of them get recycled. และทุกๆเช้าคุณครูก็จะให้ตัวแทนห้องเรียนมาแจกนมพอดื่มหมดแล้วนะคะก็พับกล่องนมตามวิธีที่คุณณัฐวัฒน์ได้สอนไว้ค่ะสอนนักเรียนนะครับให้รู้จักของการคัดแยกขยะแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องเหมือนกับทำประโยชน์ให้กับสังคมด้วย This educational campaign is sponsored by Tetra Pak, the packaging giant headquartered in Switzerland. The recycling program is active in over 400 Bangkok schools, as well as 150 drop-off points across the capital. But this is a fraction of the company's overall output. Tetra Pak says it's reclaimed 50 billion cartons in 2021, about a quarter of what they made in that year alone. The cartons end up here at Eco-Friendly Thai, a recycling company that specializes in beverage containers and used paper. The Ratchaburi plant processes about 12 million cartons a month. First, they have to be broken down to make it easier to separate the cardboard from the plastic and aluminum. The walls of the cartons made by Tetra Pak have 6 layers. All of them can be recycled on their own, but many recycling facilities don't have machines that can process them all at once. About 75% of a carton is paper, which provides structure. Polyethylene plastic makes up 20% and helps seal the packaging. The last 5% is aluminum. A thin foil helps keep the contents fresh and extends the product's shelf life. And a special heating process sterilizes both the product and the package, making some items shelf-stable for up to a year. The Hydropulper breaks up the layers into tiny pieces. Then the boxes go through 3 filters to separate and remove the paper. Each filter is finer than the last. Any wastewater gets pumped back into the pulper. น้ำที่ใช้ในกระบวนการรีไซเคิลสามารถกลับมาใช้ซ้ำได้ The remaining plastic and aluminum end up here at the dump screen. The pulp is trucked to another plant and will be turned into toilet paper and cardboard. Meanwhile, the leftover mix of polyethylene plastic and aluminum is headed to Eco-Friendly's plant in Notaburi. It's called Polyel for short. First, workers crush it with a coarse grinder. Then it goes through another round of cleaning to filter out any remaining paper pulp. Next, a hot air dryer removes moisture. Workers feed it into a second grinder. การบดละเอียดเนี่ยจะทำให้การผสมของวัสดุที่เรามีการผสมเรื่องสีหรือ additive นะครับทำให้มันสามารถคลุกเคล้าได้ดียิ่งขึ้น Then it's ready for the extruder, which heats the ground material. นะครับเพื่อจะทำให้
มีความอ่อนตัวหรือว่ามีการรวมตัวกันได้ดีขึ้นนะครับออกมาเป็นก้อนนะครับ Temperatures reach up to 392 degrees Fahrenheit. The compressor uses a cooling system to shape the polyel mix. It cools for 3 minutes in the mold, and voila, eco bricks. But because most of the carton is paper, it takes a lot of them to make just one brick. อิฐบล็อก1ก้อนเนี่ยประมาณน้ำหนักประมาณ2กิโลกว่าเนี่ยแทนกล่องเครื่องดื่มถึง500กล่องมันก็ช่วยลดขยะในชุมชนลดขยะในหลุมฝังกบ The bricks will be ready for commercial sale in early 2023. แล้วเราก็มีการที่จะเช็คตรวจสอบคุณภาพเรื่องสีแล้วก็เรื่องตกแต่งที่ตกแต่งบริเวณขอบนะครับของตัวพลาสติกนะครับก่อนที่จะนำส่งลูกค้านะครับ They also sell the polyel to companies like Advanced Mat, which converts the mixture into plastic pellets. The company makes chairs, roofing sheets, and insulation. ตัวฉนวนที่เป็นโพลีอะลูนนะครับข้อดีของมันก็คือเราใช้ส่วนที่เป็นอลูมิเนียมก็จะไม่ขึ้นสนิมสามารถนำไปใช้ในพื้นที่ที่อยู่ติดชายทะเลได้ Tetra Pak has donated nearly 70,000 roofing sheets to help victims of natural disasters. And the aluminum from the polyel helps cool the homes. Making the roof sheets out of this material help actually to protect the heat from the sun. At the same time, with the property of polyethylene that we have in our material, it also helps the material to be strong. Tetra Pak has been donating their milk carton roofs to places like the Chakdang Temple. พอฝนลมแรงมากิ่งไม้หักถ้าเป็นกระเบื้องมาก็อาจจะมีแตกมีร้าวมีทะลุถ้าเป็นหลังคากล่องนมเนี่ยโดยมากจะทนไหวอยู่ The abbot has also purchased sheets of the polyel material for other roof repairs. He says the milk carton panels are more durable than his old roof tiles. อดีตสำคัญก็คือเสียงไม่ดังนะเวลาฝนตก The office in the back is mostly made of recycled polyel, from the roof to the wall cladding. อาคารเรียนต่อไปในอนาคตก็จะใช้หลังคาจากกล่องนม In 2021, Tetra Pak spent less than 1% of its annual revenue on recycling programs. The company says it plans to invest about $100 million each year over the next decade to increase the amount of recycled material that goes into new packaging. Their Thailand recycling program started in 2006, but it's been hard to raise awareness. เรายังไม่ตระหนักว่ากล่องนมรีไซเคิลได้2ก็คือเราให้เป็นภาระของคนที่เก็บขยะเพื่อให้เขาแยกออกมา Tetra Pak admits it still has a long way to go. We can make an improvement in the bigger scale in terms of climate impact and also biodiversity. We also want to expand in terms of recycling products that we can manage and we can produce in order to be able to contribute more to the communities.